Emikoro egi etandikire n'okwanjura ekikopo omu kanso ya disiturikiti ya Rubirizi hoona ebaire erimu abantu nyamwingi. When Rubirizi was playing, as a former netballer, allow me also inform you that I play golf, I play volleyball and I also play netball. But as a former netballer, Rubirizi has a talent that you haven't even identified. Na bwanyima bagiire ahari Rubirizi Cottages omuri Ndekye ahabaire emikoro y'okugaashuura kandi baingi boorekire amashemererwa. Omu by'okwegyesa results za O level na A level nitwija omu maisho. Hati na sports twagira tuta? Twabasinga. It is a human right for every child to play. Amashomero agamwe tigakwikiriza abaana kuzaana any sport. Kwonka turiyo nitusereburetinga tukwijuka ahu twarabire, eze orugyendo oru twagyenzire niruraingwa munonga. Abazaire bashabirwe obutashutamira ntaranta z'abaana baabo beitu babahagire okuzitunguura. Kushomamu na n'eki twayetegyereza munonga n'okureeba ngu abazaire barekure abaana, omwana yaaba aine ekiconco kye amuheereze obugabe bwe akikozese. Nka Rubirizi bingi ebi tubaasize kuba nitukora, tukazaho omu mpaka za Miss Ankole Tourism, twateekayo omwishiki ou barikweta Everest Tutor yaabaasa kwemaginga wiina wa Miss Tourism Ankole. Achievement y'abaana ba purayimare nimureeba kugira ngu bakaza omu mpaka ezo baakompitinga baaza aha national baihayo ekikopo but twine amatsiko kugira ngu twayongyera twaguma nituteeka sente omu sports tukaguma nitukorera hamwe nka Rubirizi we need that united force. Abeegi b'abaishiki babiri abarimu Kansiime Charity na Nyamwija Agnes ababaire nibazaana netball bahairwe omugisha gw'okushomera busha okuruga aha siniya y'okubanza mpaka baherize siniya ya mukaaga. Kandi aboojo bashabirwe okukoresa amaani kuguma n'ekikopo kyabo emyaka erikwija. Gashakwa Onesmus Ndyanabo omuri Rubirizi.